السلام عليكم لي ديزاد ومرحبا بكم في قناتكم ساير وفي حصتكم اليوميه ديزاد. رطيتها نعاودها. وفي حصتكم اليوميه سيستم ديزاد. سيستم ديزاد. بون نتوما اللي التحقتوا بنا هذا وين، وكاين بالك اللي ما يعرفوش ليميسيون هذا وين راهم يتبعوا فيها. سيستم ديزاد ايتا ماغازين سوسيو كولتورال اللي يجيكم كل يوم من الحد للخميس من 6 وربع ل 7 وربع مع اون ريديفوزيون طانشة ليلا. دونك وكما العاده سيستم ديزاد بارمده من الضيوف، واليوم جاونا ضيوف كوم باغازار كاع اون ريجيون وحده واللي هي الغرب الجزائري، وكاين دي فيسبوكور اللي في لاباج فيسبوك قالوا ناش ما تجيبولناش ناس الغرب. معنا ناس الغرب. الضيف الاول هو فيصل بيزاوشا فوتوغراف دار. Il est venu pour nous parler du métier de photographe d'art. مرحبا بك فيصل. Ça va, super. Alhamdulillah. Merci d'avoir accepté notre invitation. Notre deuxième invité, c'est Toufiq Ali Chaouch, plasticien, président de l'association Hadarat Al-Ain Tawaran et aussi organisateur de la Biennale méditerranéenne d'art contemporain d'Oran. Où راك هنا باش تهضرنا justement على la troisième édition تاع l'événement هذا. مرحبا بك مسيو توفيق علي شاوشي. ومعنا ثاني واحد الكتكوت صغير ولا صاعد جديد اللي هو زهر الدين جواد كوميديان، وراك هنا اليوم باش تهضر لنا على درت اون سيت كوم وثاني ان فيلم سبيسيال بور رمضان 2014. En même temps, des lois, les spectacles, les shows. دير ثاني لي Humoristes en même temps. فوالا اكزاكتومون. مرحبا بك ومرحبا بكم. الله يعطيكم الصحة. ومعنا بيان سور لي كرونيكوز تاعنا. نبداو بشاهيناز داود الدين. مساء الخير محمد الدين ومساء الخير تو نو شير تيليسبيكتاتور. نقول لكم بون ديبيو دو سيمين. اكزاكت اليوم ديمونش بون دو ديبيو دو سيمين. دونك واش كاين اليوم شاهيناز؟ الوغ انا اليوم جو في مانتيريسي بوكو بلوس للفن للصورة مع فيصل بزاوشا qui est photographe d'art. Très bien, donc on va parler un peu du métier de photographe d'art en Algérie. Voilà, exactement, مع فيصل. ومعنا bien sûr هاجر تيتا. مرحبا بك هاجر. الله يسلمك. صافا؟ صافا ميرسي لاباس الحمد لله. الوغ واش كاين اليوم؟ الوغ اليوم نعاود نولي على المسار الفني تاع زهر الدين جواد كي كوميديان، دونك نتعرفوا عليه اكثر. Très bien, merci beaucoup. Anna, je vais m'intéresser à Monsieur Toufiq, voilà. Toufiq Ali Chaouchi, trop de noms, donc Ali Chaouchi à l'événement, les Walla Biennale. Faut pas confondre entre Chaouchi et Ali Chaouch. Ali Chaouch. Ali Chaouch اللي ما عندها حتى علاقة مع حارس المرمى شاوشي ولا مهنة الحراس. كاين شاوش. مرحبا بكم مرحبا بكم. دونك كيما العاده نتناولوا كاع هاد المواضيع مور ليماج دو جور تاع اليوم. ليماج دو جور تاع اليوم لا بروميير كاين بزاف اليوم، كاين 4 الغالب يافي ترو ديفينمون. دونك الاولى عندها علاقه معكم نتوما يا لي ديزاد اللي حتجوزوا امتحانات البكالوريا واللي راكم بزاف، وطلع العدد الى اكثر من 650 الف مترشح اللي راح يجتازوا عقبه البكالوريا لمده 5 ايام. دونك بون شانس افو، بون شانس لكاع لي ديزاد. بون شانس. فوالا اكزاكتومون. نشوفوا ما عندكمش كاكان د لا فامي اللي غادي يفوت الباك ولا نو؟ زامي بزاف. نقولوا لهم كاع بون شانس. نقول لهم بون شانس. فوالا اكزاكتومون. وخونا زاروتا اللي متخصص في لي بودكاست واللي كان نوتر انفيتي ديجا في سيستم ديزاد، ما ننساش لي ديزاد اللي غادي يفوتوا الباك. جوستومون نشوفوا هذا لو بودكاست انصومبل. إما يدهنا شوية باش نجيبو الباك. يا ربي أعطيه قد حفاظته وقد تعبو. آمين. إما قلت لك ادعي لي، ما قلتلكش ادعي لي. وهنا في الجزائر الباك معناتها بي بيانفوني، او سي شوماج. بيانفوني او شوماج. بون كيفاش تعرفوا بلي الباك الحق في الجزائر؟ بان كوم بارازار تسيب لي عندهم باك يولوا يصليو، وتسيب الجوامع معمرين غير بهم. يا خو والله غير في خاطري قاروس لابرين. خسارة عليك كبيرة واعرة. يا خو هذا ندور راه الحق. باش ناخذ بالصف الاول. لازم نروحو نصليو صلاتنا عن الفحشاء والمنكر. والله غير في خاطري سكرة نتقربع. خسارة عليك فيها.
Voilà. Donc كان هذا notre frère زاروطا درتو هكا نهار اللي فوتوا الباك نو لا نصلي من بكري. La deuxième image qui m'a la banane le 1er juin, donc c'est la journée mondiale de l'enfance. Voilà, donc ما نساوش الكتاكيت تاعنا اللي كيما انت. العيد ديالك انت ابارامون. فوالا دونك تحيه لكاع الكتاكيت اللي راهم يشوفوا فينا. ما ننساوش باللي لازم يكونوا سورتو سا لازم يكونوا نشاطات الترفيهيه ونشاطات ثقافيه كاع العام ماشي غير في هذا النهار هذايا. جورني فوالا مساكن اكزاكتومون. اليوم لا با في فريمون بو. Oui, ماشي نهارهم يعني à 100%. Dommage pour eux. Et surtout pour les enfants malades, les enfants cancéreux, ou là les enfants aussi nés sous X, ou là les enfants qui travaillent, les vendeurs ambulants, là نشوفوهم في الشوارع تاعنا et c'est malheureux. Donc تحية لهم. كامل الاطفال كاع الجزائريين. فوالا كامل الاطفال الجزائريين. كاين خبر واحد اخر اللي عنده علاقه مع الاطفال. الخبر هو خبر حزين باسكو اليوم فقدنا الفنانه نورا، بالك تكونوا تعرفوها. نورا دو سون فغي نون فاطمه الزهراء باجي اللي كانت اون شونتوز الله يرحمها ويوسع عليها، واللي غنات كاين دي شونسون اللي معروفين كيما غنات على الغربه، وثاني لا شونتي لامور كيما الاغنيه تاعها هو اللي يعرفوها بزاف. وكانت ثاني و 1950 علاش علاقه مع الاطفال وين لا انيمي اون ايميسيون ديستيني او زونفون. دونك الله يرحمها ويوسع عليها والله يعطيها لها الصبر ان شاء الله، والله يرحمها ويوسع عليها. اونكور اون فوا لا كاتريام ايماج عندها علاقه مع ليكيب ناسيونال كيما على بالكم وين كان ماتش اميكال فوالا كونتر l'Arménie وين ربحنا 3-1 exactement avec une mi-temps de folie. La première mi-temps شفنا une mi-temps de folie, la deuxième شويه وين on a encaissé un but. Mais bon, c'était un match de préparation. Voilà, préparation. Oui, on a découvert Tani. La révélation, c'était enfin la première sélection à Mahrez, où il a un grand match au Brahimi. Donc, on va dire que c'est la force de les Verts. Voilà, l'équipe nationale de l'année. Voilà, sinon, il y a beaucoup de gens qui disent pourquoi l'Arménie, c'est pas un bon choix. Bon, l'Arménie, c'est pas la Belgique, mais quand même, l'Arménie a 33e في لو كلاسمون تاع لو مونديال تاع الفيفا. دابري لا بريس وكاع عندهم 8 جوار يلعبوا في الشامبيون تاع اكزاكت l'Arménie جوستومون تاع لا روسي باسكو حنا غادي نلعبوا مع لا روسي. اكزاكت سي اون ايكيب بريس كيما لو جو تاعهم كيما لا روسي. دونك لي كريتيك وفايس هادو شويه لازم نقصوا منهم. على بالنا بلي عندنا شحال 40 مليون اكثر من 40 مليون مدرب في الجزائر. Mais quand même, l'Arménie c'est une équipe où c'était un bon test pour l'équipe nationale. كانوا هادو les images du jour تاع اليوم تاعنا. من l'image du jour تاع اليوم نروحوا notre premier invité وين شاهيناس elle va s'intéresser l'invité تاعنا فيصل بيزاوشا كيما قلنا c'est un photographe d'art. نشوفوا tout de suite مع شاهيناس داود الدين. مساء الخير عليكم ومرحبا بكم. وكما قلت ان شاء الله تكونوا جوزتوا ان بون ويكاند او اون بون ديبي ان بون ديبي دو سيمين. دونك كما قال لكم محي الدين انا اليوم جو مانتيريسي لنوتر انفيتي اللي هو فيصل بيزاوشا. وفيصل بيزاوشا كي فوتوغراف دار اللي راح يحكي لنا شويه على لونيفير تاعو وثاني على الصوره وكيفاش تعلق بلا فوتو. فوالا دونك مرحبا بك اونكور اون فوا معنا فيصل. دونك جوستومون قبل ما نبداو نهضروا على لا فوتو ايتو ماذا بينا حنايا وماذا بينا تو لي تيليسبيكتاتور يتعرفوا عليك اكثر. كيفاش ووقتاش بدا التعلق تاعك بالصوره بلا فوتو؟ Ben, la photo, بديت بها, bon, mon premier appareil photo, c'était à l'âge de 4 ans. Mon père m'a offert un appareil photo كان زمان تاع 110. يتشارجاو هكذا كيتو. Je pensais à ça. Et puis depuis ce jour بديت la photo بعد خرجوا هذوك les appareils Polaroid اللي يخرجوا directement sur place les photos. Et puis وليت à chaque sortie, à chaque événement تاع la famille et tout. Même mes amis كانوا يدوني des fois كي نخرج هكذا كنا نخرجوا des excursions d'école et tout كانوا يدوني معاهم pour la photo.
quelque part on va dire من كنت صغير وانت تحب la photo. Tout à fait, tout à fait. Voilà, et après, il y a eu un petit arrêt de quelques années parce que, bon, avec les études, le boulot, donc, حبست. Et puis, نغمة عاودت ولات après. D'accord. Voilà. On va dire باللي فيصل بزاوشة انت قبل ما تولي un photographe professionnel aujourd'hui كنت chef d'entreprise pendant on va dire 14 ans. 14 ans. ومن بعد رميت كلش 14 سنه ديكسبيريونس بور لا فوتو. احكي لنا هذه النقطه هذه. Après la licence, دخلت une boîte, enfin une entreprise industrielle justement, et j'étais chef d'entreprise FA. Et avec les années, c'est le même train-train toujours. La routine خدمة. Et pendant toutes ces années, j'ai pas pris un jour de congé. C'était chaque jour boulot. Boulot. D'accord. Et en 2010, fin 2010, Ardonné pour partir à Tarit, en famille. Donc c'était mon premier voyage, 14 ans après, à Tarit avec mes enfants, mon épouse. Et mon épouse a eu la présence d'esprit d'être à l'appareil taille. D'accord. Et بديت. Commencer à prendre des photos. بديت عاودت ولات شويه نغمت على فوتو تما بديت les paysages et tout et je me suis intéressé beaucoup plus aux portraits تاع les gens اللي كانوا معنا. اللي رحت معاهم الفواياج هذاك درت معاهم الفواياج. Voilà, j'ai commencé à faire prendre des portraits تاعهم et tout et نهار اللي دخلنا هنايا للجزائر بعثت لهم لي فوتو تاعهم et ils ont aimé. Le problème c'est que ils m'ont demandé وقتاش خديت لي فوتو هادو. D'accord. Donc il s'est avéré que tu écoutes. Voilà, parce que moi le portrait ما نحبش البورتري تاع واجد قاعد يستنى هذيك اضحك ما تضحكش هذيك لا. دوك نتايا كلكو بار كنت تسرق في لا فوتو. Tout à fait. بلا ما يفيقوا. C'est beaucoup plus l'émotion. L'émotion qui dégage la personne et voilà. Et ça a donné un buzz. Les photos هذوك ils ont donné un buzz. عجبوهم et tout. Donc depuis 2010 حتى لدركا ça fait presque 4 ans on راك في هذا le domaine de la photographie. Et juste après, D'accord. moi j'étais fan d'un groupe. D'un groupe de musique Freakland. Freakland. Vous êtes le manager. Ex-manager. Il était le manager. Ex-manager du groupe Freakland. Donc il y avait un concert à la salle Ben Khaldoun. Ben Khaldoun. بعثت لهم un message sur la page تاعهم comme quoi je suis photographe وحبيت تاخذ لهم quelques photos sur le concert. واحد ما رجع لي. هذا قلت كمان واحد ما رجع لي ما انا ما نروحش. D'accord. ما فهم تبعتني قالت لي نو روح ديرنيير مينوت الشغل اللي زبط عليا باش نروح. دونك ديت لاباغاي ورحت. جي في الكونسير معاهم صورتهم كلش بعثت لهم لي فوتو. D'ailleurs, le premier contact, c'était avec Saïd Belghanem, le guitariste du groupe. C'était Nordin Berrah, le guitariste du groupe. Et عجبوهم les photos, تلاقينا قصرنا. Ils m'ont proposé d'être leur manager et le directeur artistique du groupe en même temps. Donc, tu تحكم لهم les photos, je veux dire, qui compte manager. Voilà. Maintenant, non. Maintenant, non. Je me suis consacré beaucoup plus la voilà, photo. Ça demande énormément de temps, beaucoup de travail. Et... Très bien. Donc, on va dire que كما قلت من قبل ça fait 4 ans راك photographe professionnel. ما قعدتش هنا في الجزائر. Par contre درت على العالم. حكينا شويه على الاكسبيرينس تاعك. Déjà, ماذا بيا ندور هنا. Déjà l'Algérie. D'accord. C'est vrai que j'ai fait quelques déplacements à l'étranger pour Khadma et tout. D'ailleurs, je viens d'arriver du Maroc, côté du Maroc, il y a une semaine de cela, pour un boulot de thème, un shooting. Mais il faut dire qu'il y a du potentiel à Algérie. On a pas mal de paysages à prendre, des gens, les vêtements taouana, il faut descendre un peu plus au sud, partir à l'est, l'ouest, pour essayer de chercher. Voilà. Surtout Alger, quand même, Alger, c'est vrai qu'Alger centre maintenant, il y a de tout. Il y a de tout. Mais il suffit de sortir un peu maintenant. Voilà. Donc en parlant justement la تجربة تاعك la dernière هدية في المغرب donc في فاس. فاس exactement في كازا فاس راح نشوفوا التوب موديل اللي كنت هي لي فرانسيز دوريجين راح نشوفوا جوست لا فوتو كيف عمر
Voilà. Magnifique en tout cas. Hadia, c'était au Maroc. Au Maroc. حكينا شوية على هاد C'est top modèle Angélique Vincent, que j'ai connu justement sur Facebook. Facebook, elle a vu ma page, on a pris contact ensemble. Et elle a beaucoup aimé ce que je fais comme travail et tout. Et elle m'a proposé de faire un shooting. D'accord. Bon, c'était prévu à Paris. Et puis, pourquoi pas au Maroc. Ben, je me suis dit, oui, pourquoi pas. Déjà, une Française, C'est quelque chose de bien, oui, c'est un truc très très positif. Justement, on a droit le shooting. شحال تقعد لك par exemple pour vraiment choisir par exemple باش دير le shooting تاعك pour choisir soi-disant 3 ou 4 photos يعني les bonnes quoi. Des fois, le shooting, il débute, par exemple, à 9h ou à 10h. Des fois, on commence en 2 heures de temps, mais des fois, on commence jusqu'à 19h, 20h. Il y a 9 heures de shooting et tout. Tout dépend des... Voilà, là, c'était au concert de Tina Liwan. D'accord. Voilà. C'est une actrice, animatrice? Non, c'est top modèle. Top modèle? Mannequin. Ici, une Algérienne. Ah, je bête, elle a l'animatrice. C'est Algérienne, effectivement. Je pensais que c'était elle. Non, c'est Iman. D'accord. Est-ce que la photo est reconnue في الجزائر? Oui et non. Oui et non. Oui, bon, les gens qui t'adressent, bon, la photo, d'accord, ok, il y a Alfoha et tout. Mais quand on rentre, on spécialise un peu dans la photo artistique, là, ça devient un peu gênant. Gênant, je dis bien gênant pour les gens parce que déjà, on a un portrait d'art, il y a la photo d'identité. Ici en Algérie. C'est vrai. Les photographes ont بزاف ثاني dernièrement. Tant mieux. En fait, je pense que par rapport aussi les concours de beauté, les Ramkinin في الجزائر, je parle beaucoup plus des photographes, les photographes d'art. Donc par rapport voilà, par rapport les concours de beauté. Donc, moi, je trouve que ça a encouragé les photographes اليوم باش يروحوا les sociaux كاع لا بليبار راهم يشروا لي زاباري فوتو باش يتصوروا Exact. Donc c'est vrai qu'il y a quelques temps de cela, il y a la tendance donc à la photo, les photographes, بانوا خرجوا كلش. Il y a du potentiel. الاجتماعيه تاع التواصل sur Facebook. Avant la photo ما كناش نشوفوها. Quand un photographe, un grand photographe ولا يصور ولا هذيك, généralement نشوفوها غير soit des expos. D'accord. Et لازم تكون تروح l'expo déjà pour voir la photo. Mais maintenant avec les réseaux sociaux donc تصور تبين les gens كامل. Les jeunes dévoilent leur potentiel, Voilà. leur talent. Mais qui نشوفوا les photographes de presse généralement c'est بوهم كاع كارهين un métier non c'est pas rentable. Les photos تاعهم ne sont pas exploitées là justement. La photo qui parle des photographes de presse. Il y a plusieurs qui m'ont thème sur la photo. Il y a photographe de presse, il y a photographe de mode, il y a photographe. Exact, plusieurs. Donc tout dépend de la spécialité il dira. Et c'est vrai qu'à l'étranger, ou là, les photographes de presse, ou là, d'un haut niveau, premièrement. مانيش نقول تو انا loin de là. Mais c'est que les cas يعاونوهم يتبعوهم. Il est payé pour ça. Justement, et la photo compte sur un journal, c'est très important. Et en Algérie, des fois, quand il y a un événement où je ne sais pas, tu as 60-70 photographes, même endroit. Alors que normalement... C'est vrai. تلقاهم كاع خداو لا ميم فوتو ولا هذا يطبع في هذا شفناها في لي ستاد نشوفوا بزاف. Tout à fait. Exact, في لي ستاد. Non, كاين بزاف beaucoup de paramètres كيما les photographes de presse كيما قلنا وين يكون un match important par exemple match d'équipe nationale ou là le photographe il est obligé d'envoyer des photos donc il se retrouve face aux problèmes de connexion ما كانش في لي ستاد لازم يبعث. Pareil que ça déjà هنايا avec le mot interdit كما نقول لهم انايا وين تروح سي انتردي et ça se passe qu'ici تعرفوا رحت pratiquement j'ai visité quelques pays c'est le seul pays وين يكون يشوفوك avec un appareil كون دوكا نخرج منا avec cet appareil منا l'autorisation يرفدوك déjà question réponse à cause de peut-être qu'on n'a pas encore cette culture. Tout à fait, voilà, exact. C'est vrai. Alors, وقتاش نقولوا باللي la photo هذه par exemple elle est réussie. Une telle photo, elle est réussie. Non, juste un avis d'un artiste, parce que moi, je vous considère comme un artiste. Donc, la photo, des fois, elle est réussie. Il n'y a pas de barème.
c'est au regard des gens. يعني peut-être أنا نشوفها تبان لي نورمال. أنت تشوفها d'une autre manière. أنت تشوفها d'une autre كاين manière. واحد زعما ياخذ اون فوتو كي كومبليتمون فلو يقول لك كاين هذاك ليفي تاع فلو تتخلي كومبليتمون غالطي يقول لك وي لي فلو سي فوالا اكزاكتومون سي ارتستيك سي D'ailleurs, il y a des photographes étrangers qui m'a, je cite Nadège Costa, c'est une photographe française qui est dans le domaine justement de la photo artistique. Et généralement, quand on voit les photos تاعها تلقاها pratiquement كاع flou. فلو داكور Mais ça reste dans l'artistique, un flou artistique. يعني ماشي تاع فلو اللي نعرفوا حنايا. الفلو اللي يشوفوه دروك شغل الفلو هذاك اللي يضر في العين. Voilà, non. جوستومون بيسك نهضروا على لا فوتو اسكو لي ريوسي و با نروحوا نشوفوا هاد لا فوتو كيف عمر تاع ليكيب ناسيونال وعلق لي عليها واش رايك عليها هاد لا فوتو كترول جري voilà. واش رايك لا جوستومون لو كوستيم تاعهم لا كولور كيفاش راهم واقفين لاغيير بلون Bah, déjà la photo c'est pas mon domaine, la photo هذه la photo c'est une photo descriptive هنا c'est beaucoup plus un reportage. C'est pas mon domaine, on a beaucoup plus. مافيش حاجه تاع ليكيب ناسيونال qui n'est pas officielle en fait cette photo je veux dire c'est pas la photo officielle تاع l'équipe nationale parce que كاين des changements تاع les joueurs et tout donc peut-être que تعاود peut-être يعاودها لهم pourquoi pas فيصل دير واحد اخر منها voilà donc oui فيصل La photo la photo فوتو تاع ليكيب ناسيونال ولا La photo, non, c'est pas mon domaine. La photo, Alex, c'est la pas photo, mon domaine. photo sportive, mais c'est pas mon. Non, خد بالك عندك un contact مع peut-être on vous a proposé un poste de photographe d'équipe nationale, c'est pour ça ما بغيتش non, تهضر ولا ما بغيتش تكريتيك. J'ai un ami justement, un ami photographe que je salue. Il est photographe justement de ce genre d'événements. C'est Monsieur Omar Sfouane. C'est un très très gentil gars. Il fait de l'excellent boulot. Sincèrement, je le respecte beaucoup. Voilà. Non, mais في la photo تاع l'équipe nationale هذيك هذه ما على باليش شكون vous دارها، avez donc remarqué ما- l'arrière plan grillage كانوا قاعدين يديروا briques قراده موراهم Mais ça m'étonnerait que ça soit, elle aurait pu quand même la être photo officielle. hein. plus نعم Ça m'étonnerait que ça soit la photo officielle. Non, non c'est pas officiel parce qu'il y a des changements في d'accord. l'équipe في nationale donc l'équipe, mais sûrement c'est qu'ils une vont la photo changer presque officielle, c'est pour les نجمو نقولوا sponsors, pour ce الاخر genre de... اوفيسيال نجمو نقولوا على باسكو كانوا في ستاج بلوكي عليها اكزاكت مسيدي موسى تما اللي داروا ديبار. لا فوتو. دونك فيصل شكون هي لا كليونتيل تاعك Bah, au début, en année de la photo, je me suis beaucoup plus spécialisé sur les artistes algériens. Beaucoup plus les musiciens. les musiciens Voilà, les musiciens. surtout انت كنت ماناجر تاع فريكلاند je pense Freakland. que هذا ce qui vous a encouragé pour يعني voilà. باش انت vous vous êtes Voilà, intéressé donc les un peu plus artistes sur la couverture des albums et tout. Et maintenant, la clientèle تاعي généralement donc تلقاي un peu de كامل الناس اللي يعرف la photo artistique. Beaucoup plus les gens اللي يعرفوا la photo artistique. justement donc انا par exemple انا حابه ندير لي des photos ça dépend وعلاش وكيفاش oui non Ah je veux oui, dire grand plaisir, est-ce que كيفاش حتى par exemple la photo تحكمها لي est-ce qu'il faut un thème parce que انا عرفت باللي انت دير des thèmes Oui, bon, c'est vrai que avant déjà qu'il y ait qu'un client a une photo ou la hadik, déjà on a pratiquement 3-4 jours, une semaine de contact. Déjà باش تعرف la personnalité تاعو, تعرف كيفاه يخمم, كيفاه يهدر, كيفاه هذيك. Et à partir de là, on peut choisir un thème. On peut choisir un thème et des fois à la بالك il suffit de rien باش تمد la photo une signification des fois. D'accord. وصلنا avec des femmes où ils جاوا avec un morceau, enfin un bout de tissu. D'ailleurs, et ça a donné une autre Vraiment une, vision de la photo. la photo Voilà. Et il y a aussi le plan de réalisation, c'est très important aussi في la photo, ما كاش غير في la vidéo bien sûr. Oui, oui, bien sûr. Bon, bien, Les il y a la étapes de lumière, création. il y a le hadik, et après il y a le post-traitement, après il y a, ça prend des fois une photo, on fait 10 minutes, 15 minutes de traitement, comme une autre photo, on fait une semaine كاش de traitement. فوتوشوب Ben, beaucoup plus le Photoshop. Moi, je fais pas la chirurgie esthétique. Ça, j'aime pas. d'accord c'est Ça, j'aime important pas. c'est pour ça que je Ça, voulais j'aime pas. vraiment Des fois, on est obligé. Des fois, on est obligé quand c'est pour des affiches kbar et tout. On est obligé. Mais généralement, j'aime pas utiliser tout ce qui est modification le personnage là. Je le prends tel qu'il est et je joue beaucoup plus sur la lumière. Moi, je joue beaucoup plus sur la lumière. très bien Voilà. وشنو هي العلاقه تاعك مع la grosse moto Ben, déjà, je suis fan de moto.
Oui. Je suis fan de moto depuis mon très jeune âge. Et après, quand par hasard, je suis devenu le photographe officiel d'une marque qui est très connue. On va pas citer Voilà. le nom, c'est alors voilà. Voilà. Mais on peut dire qu'elle a été chantée par une chanteuse connue. D'accord. Et je suis membre du staff, je suis le photographe officiel du Alger Chapter. Alger Chapter, c'est une organisation internationale. International, oui. Voilà, qui aime les passionnés de cette marque, les acquéreurs de cette marque. Voilà. Alors, Faisal, tu as en fait des études, vous êtes photographe parce que tout simplement autodidacte, voilà. Voilà, autodidacte, exactement. وشنو هو le conseil اللي تقدر تمدوا les jeunes اللي راهم يشوفوا فيك justement اللي حابين voilà اللي حابين vraiment يعني يدخلوا العالم تاع la photographie et tout. Ben, le conseil, déjà, le premier truc, الناس qui chauffent, c'est vrai, il ياخذ des photos chabines ou là il fait du beau travail parce que un appareil je sais pas. Ça, c'est faux. Oui. Il n'y a pas longtemps, تعرفت avec M. Delil Sassi, qui est un très très grand photographe ici en Algérie. Et à l'époque, je n'avais pas tout le matos, mais j'ai بدلي l'appareil photo تاعو, c'était un appareil numérique صغير. قديم. Mais quand on voit ce qu'il fait avec cet appareil, c'est un miracle. C'est un miracle. Donc, ce n'est pas une question d'appareil photo. Deuxième des choses, c'est qu'on peut, tout le monde peut être photographe. Tout le monde peut être photographe, mais je demande aux gens, il faut aimer cette passion. Il faut l'aimer. Parce que maintenant, on est en train de voir et beaucoup plus, choisissez un thème, choisissez soit le paysage, soit le portrait, soit la mode, soit le photographe de presse. Soit... Ça veut dire qu'un photographe, il ne peut pas tout faire. Je veux dire, il faut vraiment qu'il se spécialise dans ou... Pour améliorer, oui. Pour s'améliorer, je crois qu'il faut qu'il se spécialise un peu dans un mode de photo. Voilà. De photo. Merci beaucoup, Faisal Bizavcha. Oui. Pour les jeunes qui s'intéressent à ce métier de photographe, est-ce qu'il existe des formations? Oui, à ma connaissance, oui. Il y a des écoles ici à Alger, il y a des écoles à l'ouest, il y a des écoles pas mal. Oui, il suffit de voir sur le net et de trouver pas mal d'écoles. Mais donner des ateliers pour ceux qui s'intéressent. Je l'ai fait 2 fois. D'accord. 2 fois. J'ai fait 2 fois avec 2 amis tannés de photographes que je salue. Il y a Zouber Ben Ali, qui est un très grand photographe de paysage, j'adore tout Tanit. Et il y a Khassi Oulaïsa. Khassi Oulaïsa, c'est un très très bon ami à moi. Et d'ailleurs, on dit Wichrani Ndir Doka. Qassi Ould Aïssa, qui a fait des études, oui, très très passionné, que je salue d'ailleurs. Voilà. C'est un membre de ma famille. Oui, là, qui les madash gadé, je veux dire, il a fait des études fait haja. Oui. Ou vraiment, c'est par passion les. Vous sur Facebook. Après mon retour de Territ, tu sur Facebook et on a pris contact. Et je dis que oui, Wichrani Ndir Doka, بعد ربي سبحانه, c'est grâce à lui. Et je pense aussi, c'est que le fait de trop voyager, ça vous donne, ça vous encourage encore plus pour aimer la photo. En découvrant les paysages, en découvrant par exemple... Voilà, qui نبقاو في un endroit قاعدين un bon bout de temps, على بالك من بعد شغل نولفوا le paysage هذاك, donc pour nous c'est normal. C'est normal. Donc il faut sortir un peu, on sort, on essaye de faire maintenant avec les 2 passions, photo et la moto. Donc on fait des tournées. Et je profite pour prendre des paysages. Voilà. يعطيك الصحة et bon courage في حاجة اللي راك دير فيها. Vraiment, c'est un truc, moi je trouve qu'il faut vraiment être artiste pour devenir un photographe. Ça, c'est une devise pour moi. Merci Mahdi. Shahinaz, merci beaucoup Faisal. Donc Faisal, قعد معنا, راك معنا. نمروا directement notre deuxième invité, toujours مع l'art. Non? Oui. Si, qui est M. Toufiq Ali Chaouch, qui va nous parler de la 3e édition de Biennale qui se déroulera du 8 au 10 juin 2014 à la médiathèque municipale d'Oran. Donc, Fiouharan, c'est la 3e édition. Donc, M. Toufiq Chaouchi, احكي لنا شوية على يعني كيفاش جات l'idée. شاوشي. Pardon, monsieur. On salue Chaouchi, qui reste un grand joueur. Exact.
كيفاش جاتكم ليدي يعني ليدي هذه جديده ليفينمون هذا اللي بدا 2010 لا بروميير ايديسيون كانت 2010 يعني كيفاش جاتكم ليدي وي هذه بون بريفمون باختصار نتكلم ثاني على جمعيه حضاره العين حضاره العين اللي هي سي ان جروب دارتيست بلاستيسيان فيهم دي فوتوغراف فيهم دي يونيفرسيتير. Et je profite pour parler d'un grand monsieur qui nous a aidés pour les débuts تاعنا qui c'est l'anniversaire تاع le décès تاعو l'assassinat تاعو c'est hommage à Alloula, Abdelkader Alloula, qui nous a beaucoup encouragé les premiers temps quand on a monté cette association en 97. Donc c'est une association qui a été créée entre des plasticiennes oranaises et des plasticiens oranais. À l'époque, étudiants aux Beaux-Arts, on enseignait le dessin dans les collèges ou dans les lycées. Donc voilà, entre pédagogues, وكان هذاك كان قصر الثقافة à l'époque c'était quelque chose il y avait quand même des hommes de valeur qui nous donnaient certaines يعني كانوا يعطونا واحد التقاليد فيها اللي يعني تشبتنا بهذيك التوابيت تاعهم علمونا كيفاش يعمل وهران عندها تاريخ عندها دي انفراستركتور عندها تاريخ في الاغنيه البدويه قبل ما يقولوا الراي بس يقولوا الراي ولكن وهران عندها تاريخ الوهرانيين بعد كان معنا احمد وهبي الله يرحمه اللي كان رئيس اتحاد الوطن بلاوي الهواري الله يطول عمره. اذا كل هذه الاشياء خلت جمعيه حضاره العين تظهر في 97 وكان لنا شرف وهذه رانا مقبلين على لوي جوان لا جورني دو لارتيست كنا حنا كان يعني كلفتنا وزاره الثقافه انذاك والاعلام والاتصال كونتر 18 كنا سي نو كي افون inauguré la première exposition de la première journée nationale de l'artiste le 8 juin 98. Et à l'époque, on avait fait une grande performance au Palais de la Culture où on avait fait une grande fresque en hommage à tous les artistes assassinés à l'époque. شاب حسني الله يرحمه تعرفوا وهران ضحات في الثقافة برجالتها بختي بن عودة توفيق بابا أحمد الله يرحمهم ويوسع عليهم مسيو توفيق علي شاوش بون هضرنا على حضاره العين بالك اللي بها اللي راهي لا بينال ميديتيرانيان دار كونتمبوران تاع وهران الفن المعاصر فوالا عرفنا بليفينمون لوي ميم عرفنا كي باش نوضح للجمهور المحبين والشباب تاع هذه الحصه ان الان كاين شباب يلا نوفيل سين دو ليكسبرسيون ارتستيك كونتمبوران الجيريان لازم ندعموهم ما نقعدوش خير جو سوي با كونتر لا بينتور ولا يعني la sculpture classique mais il faut aller de l'avant. Maintenant, il y a les nouveaux moyens d'expression, dites les nouveaux médias d'expression, les multimédias, la vidéo, l'installation, la performance théâtrale qui est maintenant qui est dans les arts contemporains. Donc, l'association après avoir fait plusieurs salons classiques, on a dit le salon national des arts plastiques, on l'a fait 5 ans national. Après, on a fait 3 ans salon méditerranéen des arts plastiques. Après, en 2008, on s'est arrêté, on a fait un salon spécial, l'art contemporain dans tous ces États où on s'était ouvert sur la Méditerranée. Voilà, c'est plus large. Il y a eu de la vidéo, des installations, et c'est pour ça qu'on s'est ouvert sur l'autre. Et moi, j'ai fait appel à mes amis de l'École des Beaux-Arts d'Alger, de Mostaganem, qui eux aussi font beaucoup de choses que je salue. Et à l'époque, on avait décidé de faire la première, de se reposer un petit peu et de faire tous les 2 ans une biennale parce qu'il n'y avait pas une biennale d'art contemporain في الجزائر ما كانتش كاينه وعلى سبيل المثال وحنا رانا يعني معترفين بنا دوليا ان سي لا سول بينال ميديتيرانيان دار كونتمبوران في دوله عربيه في افريقيا حتى يعني عندنا تشجيعات وعندنا اتصالات من متاحف تاع الفن المعاصر والدليل على ذلك ان في الدوره هذه الثالثه يعني بدينا بطريقه محتشمه في الدوره الثانيه في 2012 في مارس كنا خليناها يعني ديديا على جون كرياسيون كونتمبوران دونك شجعنا بزاف شباب انا نشوفوا في لافيش تاع لا 3 édition et cette édition, elle est sous le thème de l'autre, l'Akhar. Et c'est un grand monsieur
de l'art plastique algérien, des installations. Surtout, c'est un grand installationniste que je salue, Karim Sergoua, enseignant à l'école des Beaux-Arts. Et un grand monsieur qui fait beaucoup de choses, et qui est comme moi engagé vers les jeunes. Voilà. Et voilà, et je remercie aussi Halal Zoubir qui était dans la commission et Sadaq Rahim, l'assistant curateur de la Biennale et le créateur de la Biennale avec moi. D'accord, Monsieur Toufiq Ali Chaouch, c'est la 3e édition en 6 ans. Est-ce que vous avez الهدف تاعكم? Vu que c'est une première en Algérie, première بالك كما قلت. شوف كلمة حق لازم نقولها في البلاطو. C'est une biennale qui est boycottée par la directrice de la culture de la wilaya d'Oran. Elle est boycottée. C'est malheureusement une vérité palpable. Les journalistes le savent, tout le monde le sait. Voilà, quel est l'intérêt? Je ne sais pas. Elle a voulu, quand elle a pris la direction de la culture, elle a voulu effacer tout ce qui se faisait avant. وتبدا حاجه من جديد ولكن ما تقدرش ما تنجمش تغطي السمش بالغربال يعني سي دي جون سي زعما notre association on a plus de 200 jeunes adhérents. Moi je suis plus président, je suis membre du conseil de l'association. Il y a maintenant une présidente que je salue, Nawar Fouzia, et il y a une relève. بس احنا قعدنا moi je suis de l'éducation nationale, je suis sorti en retraite récemment, un peu jeune pour profiter de ma vie privée. Donc je salue mes enfants, Férouz et Nour et mon fils Emile qui sont de l'autre côté. De passage. Voilà, donc c'est un sacrifice. Je suis là pour aider les jeunes d'Oran, l'association civile, pour perdurer ce combat. لازم هاد la biennale تقعد. Mais on a toujours été aidé par la wilaya d'Oran, la mairie d'Oran qui soutiennent cet événement à 100% ou 200% jeunesse. D'ailleurs, je vous invite à venir. Vous allez voir que pendant 3 jours, des centaines de jeunes viennent parler avec des artistes, touchent à des installations. Il y a de la danse contemporaine, il y a des projections, il y a des choses qu'on ne voit pas dans un musée. كي نشوفوا باللي وهذه رساله الميوزي دروك داروا 50,000 باش واحد يدخل كومام يفو اريتي. مسيو توفيق علي شاوشي قلت لنا لا بالنسبه شكون اللي كان ضد هذه الفكره ولا مديرة الثقافه خاطر لا مينيس au contraire c'est elle qui nous a encouragé. Je la salue, elle n'est plus ministre mais je la salue, elle nous a toujours encouragé. Mais quand même, on a Oran qui va devenir peut-être le carrefour culturel du bassin de la Méditerranée. Je ne vois pas l'inconvénient ou l'intérêt de boycotter ce genre d'événement. Cet événement fait le buzz sur يعني ما نقولكش شحال جاونا. علاش نقول لك نجحنا حنا en tant que vous avez des participants, des invités étrangers cette année c'est-à-dire on a ouvert sur normalement ce serait les pays méditerranéens. Mais comme le thème a été choisi par monsieur Karim Sergoua, c'est un thème très très intéressant, l'autre الآخر تفتح على الآخر. يعني تولات la condition humaine, les relations humaines, parce que quoique le monde est devenu un petit village, mais on est dispersé par les guerres, par les conflits. Donc c'est justement ce thème qui revient avec des expressions artistiques, des installations très intéressantes et des conférences avec des conférenciers. Par rapport à la précédente édition. Donc on a vu sur notre site beaucoup de pays, les États-Unis, la Thaïlande. Donc quand on a reçu 180 dossiers de pays d'artistes étrangers. Et dans les conditions, on n'est pas subventionné par le ministère de la Culture puisqu'on nous a bloqués. Notre dossier ne passait pas. C'est une vérité que je le répéterai toujours dans les rencontres journalistiques ou la plateau culturel. Mais واش درنا قلنا لهم اللي يحب l'art. Le thème تاعنا c'est l'autre. يجي يخلص son billet. Il se paye, يخلص les frais تاعو ويجي on le prend en charge. On a des petites subventions. Je remercie le ministère de la Jeunesse et des Sports, la DGS, à travers la DGS, qui font beaucoup de choses avec nous, les animateurs qui nous subventionnent pour justement héberger les jeunes qui jouent les maisons de jeunes, etc. Donc, quand on voit par exemple aujourd'hui, j'ai été au port d'Alger, à l'aéroport d'Alger pour faire sortir des œuvres d'art d'un artiste italien qui sont sous douane. Donc j'ai trouvé des difficultés
pénible باش نفهمهم بلي حنا اون اسوسياسيون اون ني با باسكو قالوا لنا جيبوا ريجيس كوميرس جيبوا دونك بون موا جو سوي فوني جي دو ليكسبيريونس كون جي ان جون اسوسياسيون يكرههم ميرسي بوكو مسيو توفيق مرحبا بكم علي شاوش. نذكروا باللي لا تروازيام ايديسيون راح تكون من 8 ل 10 جوان 2014. حبيت فقط نشكر واحد الفنان تشكيلي ومام طون عنده جروب دو ميوزيك اللي هو صادق ديمقراطوس qui vont faire la performance musicale. C'est un groupe de jeunes voilà, qu'on salue. Oui, qui vont faire la clôture de la Biennale d'Oran. تحية لكم. Donc la troisième édition راح تكون من 8 ل 10 جوان 2014 في لا ميدياتيك municipale d'Oran ex cathédrale voilà. Donc نتمنى لكم Elle est éclatée sur 3 lieux au fait. عندنا رواق الفنون التشكيلية تاع حضارة العين اللي نفتحوه، وهذا نقولها لكل الشباب وشابات الجزائريات اللي يحب يجي يعرض عندنا في وهران مرحبا به، يروح للسيت يحط السي في تاعو. Et puis on a une très belle galerie avec une mezzanine très moderne qui va être inaugurée pendant la Biennale. Et il y a un deuxième lieu aussi, un très joli espace, plus de 200 mètres carrés, au centre-ville, en face d'un hôtel connu à Oran. Actuellement, c'est un espace diwan de l'APC d'Oran. Donc, je remercie M. Boukhatem, maire d'Oran, qui nous a ouvert cet espace. Donc, il va y avoir 3 grandes expositions. Une pour la Biennale à la Médiathèque, la deuxième au hall de la mairie, au diwan de M. le maire. Très très belle galerie. Et puis la galerie qui va récemment être inaugurée. Voilà. Merci beaucoup. Donc ناس وهران ولا ناس الغرب كاع راكم عندكم موعد من 8 ل 10 جوان. Et merci beaucoup monsieur توفيق علي شاوشي. نجوزو دوكا ديريكتومون شاوش. شاوش. ساينولي شاوشي. بالك راني باغي شاوشي. Il fallait pas dire معلول. Il fallait pas dire بلي شاوش وشاوشي و Voilà exact. Donc نجوزو tout de suite الهاجر تيتام جينجل هاجر. مساء الخير عليكم. كما قلنا لكم اون ديبيو ديميسيون انايا راني رايحه نتوقف عند المسار الفني لزهر الدين جواد اللي نذكركم بلي هو من مواليد 3 فevrier 1992 بمدينه وهران. دونك vous avez une licence oui شفتني على بالك. دونك vous avez une licence en journalisme. يعني المشوار الفني ديالك بدا بالانيماسيون. دونك vous avez commencé à animer quelques spectacles. Donc vous étiez beaucoup plus dans l'événementiel. Après يعني كيفاش حتى خممت ولا خممت انك تتوجه للمسرح؟ هي الدوبي زعما قبل لانيماسيون بالك تعقلوا كانت واحد ليبوك كنا لي تيليفون كيبداو لي فيديو كنا نديروا كنفيلموا لي سكاتش ويدوروا بالانفراروج على ليبوك. وي بدينا كندوروا واحد تما ولا يديكوفري باللي عنده حاجه تاع كوميك. ابري وليت نحس روحي بليس في لانيماسيون لي غالا لي فات لي زيفينمون. ابري ابارتير من 2010 دخلت واحد الجمعيه وتعرفت على دي كوميديان دو تياتر اللي هي جمعيه نجوم المسرح. بالي جمعيه وهران. لا ماشي لازم تاع البوله ماشي تاع التياتر. دخلنا ليبوك نصالي كيما يقولوا واحد الانسان اللي عاوننا في الدوبي تاعنا محمد خاساني اللي هو رئيس الجمعيه في الدوبي مع كيما يقولوا الزملاء تاعي اليبوك صحابي وكاع طلعنا بياسه اون 2012 تاع الراحل عبد القادر علوله جلو فهمي عاودناها بلي زيبيس جان تاع كيما كنا نهضروا يعني درتوا لها اضافات واحده اخرى. اضافات ومام كيما قلت لك علوله الله يرحمه كان يشوف لبعيد. بلا كنا نهضروا في لي كوليس قلت لك باللي كان عنده واحد الباساج يقول انتم اصحاب الطاكسيات تنزلوا كل مترو هابك الطاكسيات دروك راهم يديروها في 2014 هو كتبها في لي زاني 80 دونك جلو فهمي في 2012 كانت هي كيما يقولوا الطلعه الاولى سيرسان في التياتر وهران. ابري جاتني كيما يقولوا ليدي ولا شونس باش نلعب وماشو ايتيديون دي زاد. قبل ما نهضروا على الومنشو يعني من المسرح انتقلت في عمل اخر اللي هو ابطال لا يموتون ابدا. دونك سيت ان فيلم دوكيومونتير. دونك الانتقال من خشبه المسرح للسينما كيفاش كان هذا الانتقال؟ هذه كانت ليكسبيريونس الاولى. لعبنا لي رول تاع مجاهدين اللي عندهم بروفيل اوروبيان بكري كانوا يحطوا البومبات ويهربوا. احنا لعبناها. لعبت رو برينسيبال تاع الثقه دور المجاهد جو بونس مازال راح حي نوجه له تحيه. كانت اكسبيريونس جديده عليا مع الكاميرا. جاتك واعره شويه؟ لا التنشيط والمسرح سي ليكول. في الدوبي كي تفوت للتياتر الكاميرا نورمالمون تجيك حاجه سهله باسكو كي تكون عندك الكوراج باش تقابل لو بوبليك
يكونوا بليس دو 200 بيرسون ولا الكاميرا غادي لو ستريس سي با باغي باسكو علاه تغلط بالك تعاود بالك كاين مونتاج وي. مي في التياتر ما كاش مونتاج سمو غادي تدخل انت لو ستريس سي باسكو على عندك لاديكسيون تفهم هضرتك لازم لي طوناسيون تاع لو بوبليك اوسي بوبليك بزاف صوالح سيرتو كي بعد انا وليت نروح الكوميك ماشي سهله تضحك واحد جزائري وسيرتو واحد وهراني بالك باسكو كاع طلنا زين انت اللي راك تقولها احنا ما لا ماشي قلناش. سهله نقولها لك ماشي سهله تدخل من المسرح الفيلم الوثائقي من بعد فوزافي ستازيغ انتقلت لطابع اخر ولا اون اوتر فورم دو سبيكتاكل اللي هو لو وان مان شو دونك وين كان عندك دو وان مان شو جو بونس كان نروحوا نشوفوا لو ديرني وان مان شو تاع زهر الدين جواد ونعاودوا نقولوا جوست ابخي. انت قلت لي الشيره هذيك توا هتكلم توا غادي يتكلم والله الروح مليحه يا حبة وليفان شيها تلاكي معايا عاوديها قلت لي بونسوار وي خممت غير وقلت لها ديريكت جو تام شيرا خلعت قالت هادو لي زاشيريا قلت لها بونسوار قال لي جو تام قلت لي ديجا جو تام وي جو تام وتكرو نشوفك نفرح شحال قالو قلت لها دوك نقول لك على جو تام موا جو تام مون فخير جو تام مون بير جو تام مون غران بير جو تام تفاحة جو تام لالجيري جو تام شيرا خلعت قلت لي هو سي مينيون بديت نهضر معاها لقيت بلي ما غاديش تخدمني باسكو خوكم غير يهرى عليكم دوبي سبيكتاكل فرونسي والو لقيتها قالت لي نهضر شويه عربيه نعرف شكل ما كنتش تعرفي قالت لي حمار بديت معاها بشويه قالت لي بلي هي زعما جدها وجد جدها زعما شغل الله جيري لي بي نوار وكاع تبغي لي زالجيريون قالت لي كي راك باغي نعيط لك قلت لها عيط لي عمري قالت لي كوا امغي يا عمري سيمانه وانا معها جماعه والله ما قدرت تقول لي عمري علاه ما عندهمش كلمه ما عندهمش كلمه مار ما عندهمش كلمه راه انا قلت غير خا سيتي لو وان مان شو منامي هذا لو ديرني سبيكتاكل مي قبله درت ايتيديون دي زاد ايتيديون دي زاد باسكو انا ايتيديون خممت نهضر على المعاناه تاع لي زيتيديون باسكو نهضروا لا فيريتي ماهمش لاقيين بالك نتوما كاين هنا دي زيتيديون كاع فاتوا على جامعه سيسير كملتهم مي تعرفوا شنو الجامعه سيسير كاين لي زانتر كاين اللي عندهم صوالح كيما يقولوا يعانوا ماذا بينا حنا كوميديان ارتيست لازم نهضر في ايتيديون دي زاد هضرت على لي سيجي بروبليم تاع ترونسبور بروبليم مع لي بروف بروبليم تاع لا سيتي مور ايتيديون دي زاد درت لها العدس هذاك اللي فيه العدس هضرت على السلطه ممضوغه محطوطه كاشير فيه الزروقيه كاع هضرت عليهم وهذا يا منامي منامي جاتني ليدي قلت علاه ما نحكيش منام سيرسان عارف بالك كاع اللي راكم هنا عندكم منام نمتوه شباب راكم عاقلين عليه انا في الخيال تاعي نمت وحكيت المنام تاعي اللي قعدت ساعه سيرسان منام هذا اللي يهضر على لا بليبار ماريا نبقى ساعه كومبلي وانا نهضر على ماريا باسكو لا بليبار تاع لي جان كاين اللي يشوفها قوريه منا لا فرونس زهر الدين كسوا في الوان مان شو ولا في ستاند اب نصيبوا لامبروفيزاسيون اسكو لامبروفيزاسيون عندك جو ان رول امبورطون في الخدمه ديالك هي لامبروفيزاسيون فيها
زعما لازم تكون مي واحد ما يكثرش منها باسكو لازم يكون بريباري باسكو تكثر منها غادي تبسل البيبليك شغل اللي يعرف باللي راك تباكلي له باسكو البيبليك تاعنا دواق سيرتو تاع المسرح هذا تاع الشو كاع يبغي حاجه بيان فيني. انا في هذا سبيكتاكل منامي قعدت 4 موا ريبيتيسيون هذا في ايتيديون دي زيت كنت انا الممثل والمخرج واللي نلعب فيه كاتب سيناريو بصح في منامي تاع كيما يقولوا نسلم على عبد. Est-ce que vous prévoyez des moments d'improvisation? بيان سور كيما يقولوا شاك سبيكتاكل كون ما تلعب تامبروفيزي حاجه تزيدها على اشاك فوا نفيلمو سبيكتاكل تاعنا نشوفوا هذيك الحاجه اللي زدناها نعاودوا نزيدوا نكتبوها مع لو سيناريو لو تكست تاع سبيكتاكل. قلت لك منامي مور ايتيديون دي زاد رحت الايطاب اخرى جبت مخرج نخدم معاه نسمع معايا بالمناسبه عبد الفتاح قدور ابراهيم اللي قرا ماستر في الاخراج مسرحي راه جا معايا. هو دروك شغل انا كي نلعب ما نشوفش روحي في ايتيديون دي زاد كي كنت في الدوبي كنت ندير انا كلش وحدي دروك في منامي هو ولا يشوفني كي نلعب ينجم يكون ينجم يجيني خير تسمى انا كتبت ولعبت وهو كدا لي الاخراج. دونك زهر الدين مسرح فيلم وثائقي وان مان شو عندك ثالث نوتر بروجي اللي هو ان شاء الله مور كيما واحد انسان يخدم ويشوف الحاجه اللي تقبلها فيها الجمهور. دونك مور التنشيط ولا المسرح رحت لحاجه اخرى اللي هي على بالكم هنا في لاجيري كون ما تكونش وجه تلفزيوني شويه احنا كيما يقولوا فنان تنغبن شويه كيما نقولوا احنا. دونك ان شاء الله غادي نكون 2014 غادي يكون اونفورس ان شاء الله. عندي لو ميتراج اللي كملناه ان شاء الله بالك يفوت من رمضان اسمه قضيه شرف. المخرج حويدق المنتج خربوش الحاج نلعب فيه رول برينسيبال شخصيه سليم. الفيلم هذا فيه قصه حب واكسيون ودراما فيه بزاف صوالح نخلوا مفاجاه للجمهور. وثاني كاين كيما يقولوا المشروع اللي رانا مازال اون تورناج وبروفيتيت الروبو وجيت بالمناسبه نسلم على كاع ليكيب تاعنا تاع الفندق ونصر فيديو التلفزيون الجزائري اللي راه معنا المخرج علي عيساوي وكاع راني نلعب رول تري امبورطون رول تاع سفيان اللي غادي ان شاء الله ديكوفرو في رمضان. فهمنا تري بيان ادوار رئيسيه ولا اساسيه لكنها مختلفه بين الكوميك والدراما وين راك تحس روحك خير؟ دروك انا ما نجمش نقول حسيت روحي الجمهور هو اللي حاس دروك انا سيت ندير كاع هاد الصوالح من بعد الجمهور هو اللي غادي يتفرج هو اللي غادي يجي دروك اللي احنا بالك كنا نهضروا قبيله التلفزيون كنا نقولوا الجمهور دروك الفيسبوك راه معاونا بزاف باسكو كيرسلوا لك دي ميساج هما يجيوك كيقول لك قال ما عجبتنيش انت اش دير بون ماشي دير على كاع الاخر سا ديبون سا سبو c'est pas des commentaires je veux dire constructifs ولا ماشي نقد بناء. كاين ثاني بالك خويا كان في الفوتوغراف وكاع راه يستعمل بزاف الفيسبوك باش يدير لي كونتاكت تاعه باش يدير لي كونتاكت تاعه خونا منا ثاني توفيق يسحقها في لابوب ولي كونتاكت وكاع باسكو هاد المواقع الاجتماعيه راهم يعاونونا بزاف. انا زعما اوطون كوميديان نسحقها بزاف على الناس تراسلني في الفيسبوك لاباج تاعي يقولوا لي قال عجبتنا هنا زيدنا هذه علاش ما تروحش لا تيليفزيون نزيدوا نشوفوا اكثر الناس تعرفك. هذه هي دروك اوفيسيال رمضان هذا العام الناس لا رمضان ان شاء الله تشبعوا باللي كاع شوفوا زهر الدين الجواد في لا تيلي في هذا دور سفيان مع ممثلين كبار اللي زعما صافي بليزير يعطوك لونفي باش تمد اكثر. سي بوسيبل سيتي لي نو عنتر هلال فاتحه وراد مدني نعمون وكوكو كما يقولوا كوكب كبير تاع ممثلين الفنانين. واو ثاني نبروفيتي لوكازيون اللي نشكر واري ميمو اللي هو المنتج والمدير التصوير وهو اللي كما يقولوا اختارني باش نكون بروبوزاني على المخرج اللي شغل راه يعاون في الشباب تاع وهران شافني بدا طرافه لي سبيكتاكل والفيسبوك وكاع عيط لي باش ان شاء الله نبين شي عندي. نتمنى لك النجاح زهر ان شاء الله. ميرسي هاجر ميرسي بور لانفيتاسيون راه نشوفوك في هذا ان شاء الله. ان شاء الله المشوار تاعك يكون كاع زهور ان شاء الله. يا ماما الزهر بدينا ماما يكون عندي زهر كوكاوي ميرسي بوكو كتكوت انا كنت بنقول كوكا ميرسي الله يعاونك ميرسي بوكو هاجر يعطيك الصحه. جوستومون سي انكوراجون باسكو عندنا لو جون كيما اون برون ليكزومبل جبت على محمد خاصاني ابارتيغ دو ريان محمد خاصاني شفناه اللي شارك في الجزائريه في ان بون اكزومبل محمد خاصاني اللي تحيوا بالمناسبه. ليكزومبل ثاني تاع فيصل باش الناس اللي تكون عندهم هوايه ولا يحبوا عفسه باش يكملوا فيها وين خليت لو ميتي دو فورماسيون تاعك وراح كمل مع الهوايه تاعك اللي هي فوتوغراف.
et aussi monsieur Toufiq Ali Chaouch. Chaouch. بارك الله فيكم الله يعطيكم الصحة. Tout de suite نروحوا نشوفوا un clip spécial اللي جانا مع عند un chanteur tunisien راه داير حالة في les réseaux sociaux اللي هو le titre تاع le clip l'Algériano où le chanteur سموه جويني اولاد ولا والد ولا il est un peu bizarre voilà exactement ونحيوا كاع خوتنا التوانسه نشوفوا tout de suite la chanson. Salam alaikum brésiliano. Buenos dias. L'Algériano arriva. Olé. Esta luego. Arriba. Hola, buongiorno, good morning, salam alaikum. Salam alaikum. L'Algériano, musulmano. Arabo, yo vamos la fiesta del mundo brasiliano. Hola, buongiorno, good morning, salam alaikum. L'Algériano, musulmano. Arabo, yo vamos la fiesta del mundo brasiliano. الليلة الليلة لا فات الليلة هيا جيبوها يا ولاد الجيري ان شاء الله زينة والفرحة ديما علي لي فير اي فيفا الجيري الليلة الليلة لا فات الليلة هيا جيبوها يا ولاد الجيري ان شاء الله زينة والفرحة ديما علي لي فير اي فيفا الجيري. Très belle chanson. Merci nos frères tunisiens qui nous soutiennent. Merci beaucoup. Merci à vous. Merci Faisal. فيصل بن زاروشا وين هضرنا على اليوم على لو ميتي دو فوتوغراف دار. Et merci aussi à Toufiq Ali Chaouch. On rappelle باللي la troisième édition biennale méditerranéenne d'art contemporain حتكون في وهران من 8 ل 10 جوان في لا ميدياتيك مونيسيبال دورون. Et ميرسي بوكو. واش قلت لي وغير واحد صاحبي باش ما يزعفش وسيم عالم تحيه جماعيه وما فامي ونقول بيبليك مرحبا بكم في التياتر جورنال دورون كاين دي سبيكتاكل في رمضان ان شاء الله. ميرسي بوكو الله يعطيك الصحه. ميرسي دافوار اكسبتي نوتر انفيتاسيون. اي ميرسي بوكو شاهيناز داود الدين. اليوم سي لانيفرسير تاع شاهيناز داود الدين دونك جوايوز انيفرسير شاهيناز. انيفرسير فيت في بيان في جوايوز انيفرسير شاهيناز. اي ميرسي ميرسي يا هاجر اوسي ميرسي بوكو. دونك فوالا راكم فهمتوا لحقنا لنهايه الحصه لا جوايوز انيفرسير تاع شاهيناز داود الدين. نتلاقوا غدوه ان شاء الله. كانت هذه حصتكم سيستم دي زد. Allez.